Halleluiah. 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 Hai guai, lawm mahmahna tawh Topa phat dingin i le ding ahi a. Ok, hehpihna tawh i vekin ding ngeingai photphot ni aw. Tuni pen lawm mahmahna tawh Topa phat ngiat ding maw. Ina, hun paidan ding gen masa nuam ing ei. Den ciangin ah ken hun apna kong neih khit tak ciangin ah, worship maw, worship khit ciangin ah, sumpi ap ding, Pa Sum Pu maw. Tua khit ciangin ah a kizom in ah, ki-at kha kei in, i pawlapna maw, siapan makaih to dia, tua khit ciang thuzaksakna, a huam thungetna, hanthotna tawh a tawp dongin ah, keng ding nawn lo ding hi ing ci gen nuam ing. In hun zawh lungdam kohna Sia Sum in neihsak le maw. Tu hi in cin. Nakpi takin ah lungdam ei, Lai Siangtho simna nei ning in ah, tua khit teh mimal khat ciat ei lungsim suahtak dan tek tawh ki-ap dia, ken a tawpkhakna nei ding hi ing maw. Late nambat 1, tang 1na pan tang 3na simna nei ning. Mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi, mi cimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaih sunsun mi ahi hi. Amah pen luitui luang gei-ah a kisuan, ama gah hunin gah a, a teh a vul ngei lo singkung tawh kibang hi. Amah ahihna khempeuh ah ama pai mahmah hi. Hun apna i vekin nei ngeingai ni ei guai. Halleluiah, Topa, nangman a Halleluiah, Topa, a nungta vanglian kong biak uh Pa Pasian, nangman a zing a mial sungah hong cingkem cin a Topa, tuni-in ah, aw na thawhkik ni siangtho ni Topa, hih ci bangin ah nangmah phat theih dingin ah hun hong kop lai manin na tuah lungdam thu hong ko ung. Kha Siangtho aw, tuni-in ah Topa nangmah bia ding pai dingin kong pai laitak un nangman makaih o Topa. Kote laizangah nangmah thuneipa hong hi inla, aw phatna biakpiakna khempeuh a patna laizang a tawpna dongah Topa nangman makaih ngiat ta in. Nangma kammal Topa Pasian ka simna uh ah mi nuamsa cihte in ah, aw sunin zanin nangma thu a lungngaingai ci hi Topa. Tuni-in ah sum hauh manin kilungnuam lo a Topa, mi nuamsa cihte Topa, aw melhoih man, neih man lam man tawh Topa kilungnuam lo a, nangma kammal bek mah tawh, nangma thu sungah sun a zan a a lungngaingaite lungnuam a cih mah bangin Topa aw, ka mimal sung uah, ka innkuan sung uah, pawlpi sungah Topa nangman ah, aw a lamdang takin Topa nangma thu mah, nangma kammalte mah sunin zanin lungngaisak tawntung ta in. Ka hun uh a patna a laizang a tawpna dongah nangma Kha Siangtho in makaih inla, ngaihsutna hoih lo, aw a tuamtuam thusia lasia virus hoih lo khempeuh Jesu min tawh ka nilkhia uh hi. Aw Huhpa Kha Siangtho nangman makaih in aw ci-in Nazareth mi Jesu min suangin ah hih thu teng khempeuh nangma vanglian khut nuai-ah a thakin kong ap uh hi, kong biak uh a vanglian Pa Pasian aw. Amen. Praise and worship te khut betna tawh muak ziahziah ni ai. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian min phat dingin ah i pai ciangin ah i lungsim ngaihsutna, i tahnate, i zongin ah thu tuamtuamte sangin ah Pasian liansak zaw ngiat ding hi hang. Amen. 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 I vekin ah halleluiah thum vei ci phot dih ni ei maw. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Amen. Huihpite a thaisak pa, tuipi khenin lampi bawl pa, khukeute nangawn nungta kiksak thei pa. Sihna tung a khua zo pa, a nungta tawntung Pasian, minthanna tawh hong pai kik i kumpipa. Amen. I biakinn khut beng khawm ziahziah ni. Mun le ni nung ciangtan thei kei, mun le gam pen ciangtan thei kei, tua khempeuh a piangsak pa na hi. Nangmah thei lo khat zong om kei, nasep thei lo khat zong om kei, a vanglian Pasian nang bek na hi. Nang sungah buainate ka vekpi-in bek zo, nang a ding haksa om lo. thei lo. Na itna lian gen zaw hi lo. Sang pen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na vangliatna gen zaw hi lo. Na kumpi gam kiling ngei lo. Sihna hong leh zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung, a tawntung nang na hoih hi, Topa. Min khempeuh nang pan a lian pen. Jesu, Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi, na min thang hi, nang na lian hi, Topa. Vangliatna hunte in, na lianpi sem zo, mailam hunte na hun sung om hi, a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Amen. Thuman Pasian, thuman Pasian, kikhel ngei lo. Na itna lian gen zo hi lo. Sang pen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na vangliatna tel zo hi lo. Na kumpi gam kiling ngei lo. Sihna hong leh zo lo, leitung na zo zo hi. Amen. Leitung na zo hi, Topa. A tawntung nang na hoih hi, Topa. Min khempeuh nang pan a lian pen Jesu hi. Oh, Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh, na min thang hi, nang na lian hi, Topa. Vangliatna hunte in na lianpi sem zo, mailam hunte na hun sung om hi, a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Leitung khempeuh, leitung khempeuh na uk hi, Topa. Nang a ding a piang thei lo om lo hi. Oh, nang a ding a haksa lo om lo hi. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi, Topa. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi, na min thang hi, nang na lian hi, Topa. Vangliatna hunte in na lianpi sem zo, mailam hunte na hun sung om, a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Vangliatna hunte in, vangliatna hunte in na lianpi sem zo, mailam hunte na hun sung om, a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Amen. Amen. Halleluiah. Phatin na kilawm pen hi, Topa. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. I Topa khephungah khatvei zuan kik ding kong sam hi. I mitte si inah i hihna bangbang tawh Topa khephungah zuan khawm leng, i hihna bangbang a hong sang den i Pasian ahi hi. Kiniamkhia ding ka zuanna mun, a tawntung ka tunnopna, dangdang sang manpha zaw. Topa nangmah phun ta un ka tunna, hehnemna kicing mun dang bang tawh tel dia. Nuisel kamsel Topa nang tawh naitak kiholimna mun, lungkham buaina om nawn lo, nopna kivek hi ci. Topa na kepna hi suang e, sang hi. Hehpihna itna tawh kidim, hong sem le nuam semsem. Topa na kepna kong suan ciang aw sukin lungdam to, na hang sungah lawng kong cip hi, na kepna a tawntung nuamsa hi. Topa na kepna, na kepna, ka hi bang kong zuat ciang dong sang hi. Hehpihna itna tawh kidim, hong sem le nuam semsem. Topa na kepna kong zuat ciang aw sukin lungdam to, na hang sungah lawng kong cip hi, na kepna a tawntung nuamsa hi. Na ang sungah nong pom cip hi, na ang sungah nong pom cip hi, na kepna a tawntung nuamsa hi. Amen. Oh, Topa, lungdam ung ei. Ka hihna bangbangin hong sang Pasian nangmah kong neih khak manun lungdam ung. Na hehpihna tel ngiat in ah Topa, oh, kote ka nuntakna uh nangmah dih a nungta zo dingin mimal khat ciat a thakin thupha hong pia ta in. Tuni-in ah phatna le biakpiakna khempeuh nangmah kiang kong pia kik ngiat uh hi. Ka hun ciat laite uh ah Kha Siangtho nangman hong makai ngiat ta in. Kha Siangtho aw, nangmah kong sam ngiat uh hi Topa. Hih munah nangmah mun kong pia ngiat uh hi Topa. Oh, makai nang hong hi zaw in Topa. Halleluiah. Minthanna vangliatna khempeuh nangmah kiang kong pia kik uh hi. Jesu khat bek min suang ka nuntakna le ka hun le vai khempeuh khat bek ki-ap kik ung Topa Pasian aw. Amen. Amen. Neu 9 panin ah 11 ciang sim ning, hong sau sim pian in ah, thunget zong siam lo khol lo ahih manin i hih Lai Siangtho mah hong thupi ding hi cih gen nuam masa ing. Thuhilhkikna lian 26 a neu 9 panin ah 11. Amah in hih mun hong tunpih in, bawngnawi le khuaizu tui bangin a luanna gam hih leitang ko tungah hong pia hi. Tua ahih ciangin en in, Topa nangmah in kote nong piaksa leitang panin a gah a min masa kong paipih uh hi, na ci ding uh hi. Tua ciangin Topa note Pasian mai-ah na koihsuk ding uh a, Topa note Pasian mai-ah na bia ding uh hi. Topa note Pasian in note le na innkuanpihte uh tungah hong piak na a hoih khempeuhte hangin note le Levi mite le note lakah a om pemtate na lungdam khawm ding uh hi. Simkhiat Pasian a thakin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Sumpite ap ni. Itna le hehpihna tawh kidim ka nuntakna hong kem hong cing tawntung kote kong biak uh Topa Pasian. Topa nangman zingsang Topa sun hunte nuamtakin nong ngahsak a, Topa nangmah phat thei ding, bia thei dingin ah Topa na tate hizah cidamna hun hoih hun pha nong piak manin na tungah lungdam thu hong ko ung. Topa Pasian, na kammal ka simna uh tungtawnin hih lai munah Topa aw, khuaizu bawngnawi le khuaizu luanna hih gam ah Topa nangman na tate hizah nong kaihkhop manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. A diakdiakin Topa Pasian aw, ka khangnote uh nangman thupha hong piaksak inla, Joseph bangin ah Topa Pasian aw, Egypt hauhna a zek mah bangin Topa ka khangnote uh Egypt hauhna a zekte mah bangin Topa Pasian aw, nangmah in ah hih US gamah a hoih Topa Pasian thupha na piak bawngnawi le khuaizu a luangsak Topa Pasian ka khangnote uh a zek siam ding le Topa a zang thei dingin ka khangnote uh nangma min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Na tate Topa Pasian aw, nangma maipha enin piakkhiatna tawh Topa Pasian biakna hong pia na tate tungah zong Topa tuni-in a thakin Topa nangma kiangah na hehpihna hong ngen ung. Topa Pasian aw, sawma khat hong piate ahi zongin, a cit piakna ahi zongin Topa aw, a piakkhiatna tuamtuam Topa mete mega tungtawnin ahi zongin na hong pia na tate thupha hong piaksak ngiat ta in. Bek tham lo in ka ngahna uh Topa Pasian, company pan ahi zongin ah Topa bek tham loin sushi nasepna ahi zongin, tua bek tham loin ah Topa Uber hawlna, mawtaw hawlna, taxi hawlna panin ah Topa ka ngah uh sum le paite bek tham loin ah Topa Pasian aw, online pana a kingah sum le paite khempeuh Topa Pasian nangmah in ah a thakin thupha hong piaksak ngiat inla, nangma minthanna hong suaksak ta in. Na tate adingin ah Topa Pasian aw, sum le pai zonna, lawhcinna, Topa hauh semsemna, lawhcin semsemna le nangma thupha ka san semsemna hong suaksak ngiat ta in. Topa bek tham loin ah aw, sawma khat hong pia na tate tungah ahi zongin, sawma khat tungtawnin ah Topa pawlpi in thupha ngahna hisak ngiat ta in. Cit piakna sumpite zong Topa Pasian, a zawng a cimawh meigong tagahte adingin thupha hong hisak ngiat ta in. Building adingah kipia khin ngiat Topa building sumte zong biakinn kilamna nangman hong suaksak ngiat ta in. Topa Pasian, na tate thupha hong pia a, Topa aw, sepna bawlna ngahna khempeuhte ah Topa nangma minthanna hisak inla, pawlpi adingin thupha hi ngiat a, na tate adingin thupha le Topa Pasian aw, mailam hunah daupai semsemna nangmah in ah nong suahsak ding utin ka Topa Jesu min tawh thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Lungdam hang ei guai. Tuni Topa hehpihna tawh a tate biakinn sungah hong puak tak ciangin ah a diakdiakin eite tawh pawlpi khat sungah om in ah Topa min tawh mapang khawm ding, nopna nuam khawm ding, dahna dah khawm ding, Pasian gam le lei adingin ah hih theih zah bangin ah mapang khawm ding, thu ngen khawm ding, Topa bia khawm ding, Topa phat khawm ding ci-in ah khentatna ung neihna uh tungtawn ah Pa Lian Pau te innkuan, amau nupa le piaksa tanu khat le tapa khat tawh tuni pawlsanna nei thei ding ahih manin ah hih bang hun hoih hun nuam ung ngahsak ahi i biakpa Pasian in ah vangliatna, ukzawhna, minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Hehpihna tawh Pa Pau te innkuan ahi zongin ah upate, siamah nu a kipan thudotpite i thungetsak ngei mah bangin ah thungetna nei nuam ahih manin ah a mai lamah nong pai nading un ah Jesu min tawh hong sam ing ei. Khutbetna tawh muak ni guai. Topa kammal mun khat hong sim zual ning ei guai. Rom laikhak a lian 15 a neu 7na sungah, tua ahih manin Pasian min a than theih nadingin Khazih in eite a hong san mah bangin Note zong khat le khat na kisang un. Topan minthanna ngah ta hen. Iah Papau ten kuan tawh nung nipi inah ko sia siamah upate ai thei teng nung nipi nitak inah va pai inah amau zong thuhoih thumanpha tampi tak gen, ko zong thuhoih thumanpha tampi tak kigen inah, thungetkhopna, Topa min phatkhopna nuamtakin zang thei hang inah lungdam hang a, tuni pen amau in kuan den inah thungetsakna hi ngiat ding hi. Pawlpi mite zong i omna mun pan ah ding inah hehpihna tawh amau innkuan a ding inah i phawk bangbang thungetna nei khawm ding hi hang. Thungetna nei ni. Vanglian kong bia uh Topa Pasian, tuni na bawlsa nipha sungah nangmah na tate khuavak pha ngahsakin nangmah biakpiak theih nading nuntakna hong kawm lai inah, hih bang hunte kawmkal ah ka deih un ka teel ding uh hi leh zong ka teel penpen ding mah uh hi. Tuni inah pawlpi sungah mi thak sanna, maithak muakna hunpha nong ngahsak lungdam mahmah ung. Tuni inah Papau ten kuan nangmah in thupha nong piaksak a, a beisa tuni tuhun ciang dong a nuntakna sung uah hamsatna lungkhamna tampi tak a omte hang inah tuni nangmah hehpihna tawh nangmah maipha zong thei in nangmah thu sungah aw Topa Pasian aw biakpiakna nei khawm thei ding inah kote hih lai munah nong kaikhawm a nong puak man inah na tungah nakpi takin lungdamna thu kong ko uh hi. Amau innkuan Topa a khalam nuntakna uh nangman thei teh. Tuni inah innkuan sungah Jesu Khrist Honpa le Topa mah inah umin sangin nangmah muan le suanin nei-in innkuan lutang nangmah hi inla, a innkuan sung uah nupa kikal sungah i zongin zi le tate kikop kizopna, nu le tate kizopna, pa le tate kizopna, kizopna khempeuh ah Topa nangmah inah palai semin innkuan nuam hi inah nangma thu sungah nuam a sa semsem amau innkuan hang inah a diakdiak inah pawlpi sungah ding kha lamah khantohna, kha lamah Topa Pasian lawhcinna ka muhna ka ngahna hong sak ta in. Amau innkuan mahmah pawlpi a ding inah etteh hoih etteh pha le nangma thupha hong sak ngiat ta in. Pawlpi sung pan inah Topa Pasian aw leitung mitmuh tawh a kipia thei lo hi. Topa kha lam thupha tampi tak a muhna uh, a sanna uh, a lungdamna, a kicinna uh, nangmah hong upna uh, hong muanna uh, a liat semsemna, a khan semsemna a hih theih nading zong Topa nangmah in thupha hong piaksak ta in. Hih ciang hong kalsuanpih lungdam ung. Pawlpi tawh Topa Pasian nuamna ah, dahna ah, Topa Pasian aw sepna bawlna mapang khawm ding cih khentatna neihna uh tungtawn inah Jesu min tawh tuni inah amau innkuan muakin lungdam takin ah sangin Jesu Khrist min suangin thu teng khempeuh kong ngen Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei Topa. Shalom. Khatvei lai online a teng shalom ci ni maw guai. Khat, nih, thum, shalom. Shalom nopna mimal kim tungah hong tung ngiat ta hen. Pawlpi lam panin ah thupulak ding pawlkhat um kik in ah, tua mai in ah maitang thak muak ding punangte, pawl nei le kilawm viau mate tuni, panangte, hehpihna tawh nong ding thei uh dia. Panangte le lawmte ci. Ina, oh, panangte, oh, ya. Mai hehpihna tawh piaksak, hehpihna tawh na ding lamlang kimeihset mai vo maw. Den information kilaman lo hih manin ah. Koi lai pan a hong pai cih leh mate, minte nong pulak thei uh dia, hehpihna tawh. Ko Cipahil pan hi ung e, ka min pen Pum Kha Nang, Panangpi maw. Kei zong a kibang ko, ko nupa maw. Oh. tanu nih nei ung, ka tanute hong pai thei lo. Kei ka min pen Nu Nem maw. Ko a pa bel na sem. Ko nu ta, ka tapa ta maw. Ka tapa bel Thawng Thawng maw. Lungdam ei. Na tu kik vo le lungdam mahmah ei. Tunin kote tawh biakpiakna nung lui khop man un ah na lunggulh uh thupha mate Topan hong piakna na sanna uh hi ngiat ta hen cin hih lai mun panin ah thupha hong pai ung ei. Tua khit ciang a Kappu lawmte zong mate, GUPP mata thapi lo yam la, Kappu tenge chim ya. Amah pen kuli mate, kuli hi na, a khat pen ah Ku Bawi Zam Mang hi na, nih ong phau na. GU ten de no, di ni cho ne atu wapiu ku koi, chim a ပါဝင်ပြီးတဲ့အတွက်ကြောင့် အသင်းတော်အနေနဲ့ GU တင်စကားပြောလိုပါတယ်။ ပြန်ထိုင်လို့ရပါပြီ။ Lungdam hang ei. Ina Topan a hun hunin mi ong puak bek tham lo ina Topa tuang sungah mate i ama na Pasian na i sepkhop theihpih ding zong a diakdiakin tunin mate Pa Pau te innkuan khatvei khutbetna tawh muak dih ni mate. Warmly welcome hi ngiat ei. Benjamin zong amah khangno ah ပါဝင် thei ding ahih manin mate lianpi, Sian Lian amah zong khangno sungah kihel nang zong welcome hang ei. Ina tua le pawlpi vaiva gupa kung khah mate mai kal ci kha ing ina kal kik na hi zong CCBC biakinn ah a kinei ding CMCF Combined Service Sani ni nitak nai 6 pan nai 9 hi na mai kal sawn maw. Tua lai mun ah a mun pen dena kung gen CCBC biakinn hi na, 631 Tuckasegee Road, Charlotte, North Carolina 28208 ah maw. Ina tua lai mun ah zong i va kihel zawh nang cih kiphawksak nuam hang ei. Ina a hun zui in update bawl ni na, ei a i biakpiakna Sani ni nitak ei a i phiat tam cih khat pen mai kal ah update bawl ni mate, mai kal ah in kikum man lian nai lo ka hih man un ah, i phiat kei zong bel zan nitak a dan a mate a tangzang zaw deuh i va kihel zawh nang hi Charlotte a dia i kipawlna lianpi khat mah ahih manin ah cih tua kiphawksak nuam hang. Tua khit ciang pawlpi sum sayan sit ding zong tua ni mah maw, September kha ni 6 ni Sani ni sun nai 10 pan kipan zo leng cih lunggulhna um ahih manin ah, vaipuak nei teng bek hi lo in ah pawlpi sia siamahte ahi zong, upa 12 teng peuhmah in huh a mate i sepkhop ding cih kiphawksak nuam hang ei. A mun pen biakinn mah hi ding hi cih. Tua khit ciang tuni khualzin mate eite tawh biakpiakna hong piakhawm thei lo, Pa Mang Francis te innkuan le Thangpu hi ci ngel veng aw, amau Wano ah le Indianapolis lamah ka pai uh ci-in ah, hong kihel thei lo, tu laitak bel kong ciah laitak uh hi, ahi zongin ah biakpiakna hong lap lo ding hi ung ci ahih manin ah, amaute hong cidam taka Topan inn lum puak nang thungetna phawk ni. Tua bek tham lo in ah, Pa Mang i pianpih a u maw, Pa Mung hi in ah, tua tu laitak Kawlgam ah dammawh gim mahmah cih ding hi in ah, thungetna mate i phawk ding, tua zong kipulak sawn nuam hang. Tua khit ciang nukang zong nunga Jacksonville a va paina mah a pai kik hi in ah, a nupi mate, a nupi hi inteh, Sia King Mang i nu maw, hong nusia, Kawlgam ah hong nusia ahih manin ah, tua hanga pai ahih manin nukang zong khualzinnate ah Topan umpih a, cidam tak mah in ah, hih lai mun Topan puak kik nang thungetna phawk ni. Tua lo ka phawk khak loh khualzin i um leh zong mate i phawk ding cih. Ken tua teng thuzaksakna ang nei hi ning, department dang pan om lai leng zom lai vo le maw, lungdam ei. Hello, kei hong ding kik ing ei. Tua kong dinna hang pen nupi min tawh hi na maw. Ina lawmten kei a neu pen cina hong zawh thawh bawlna cih bel hi sam kei na. I tutung kong pulak ding ahih leh nupi suhbu maw, kum khat ina nih vei i dong ahi nupi suhbu pen, kum lang ai i don pen, tutung ina dollar 3570 kingah hi ci maw. Tua a piakhia khempeuh Topan thupha hong pia henla, na beina na supna khempeuh ama hoihna tawh hong thuk kik ngiat ta hen. Cih leh, tua dan, a pia kha lo, ahih kei leh a thei kha lo bang i om zenzen leh a kikhak hi lo hi cih maw. I kipia thei lai hi cih zong ei hong pulaksak in cih manin tua zong pulak kawm ing ina. Tua khit ciang ina, nupi picnic vai zong gen kawm nuam ina. Nupi picnic pen i gensa om mah bang ina September kha ni 1 ni hi ding, Labor Day ahih cianga sang naupangten sang khak ding ahih teh ci ina. Upate kianga zong i ngetsa ci ni maw. Ina tua ni pen bangbang ahih leh, kei nupi hing a ci peuhmah ci ni ei. Nong pai kei ngeingei ua leh nupi a kisa lo dan ci ni ei. Ina, i nupi hing a kici peuhmah hehpihna tawh nong pai nading uh ci ina kigen khol hang ina, tuni tua hong tung ding Monday hi nai lo maw. A kik i Monday ciang September kha ni 1 ni hi ding ina, a thu dan le i hih dan ding a detail lian pen tun ko zong kikum, den ciang kikum ding. Makai a hong kiseh ahih leh kei tawh, Nu Mang Sen tawh, Nu Dim tawh, Nu Huai tawh, ko teng hi ina, den ciang ina lawmte zong na ciah lo ina maw. Ei teng li hi tengah om suak ina tua vai kikum suak ni cih zong kigen nuam hang ina. Tua ni ciang ina hehpihna tawh, papite in zong i zite bang cih sawm dek ta. Na zite uh hong phal ngiat ina, hong sawl ngiat un. Abraham le Sarah ina, Abraham pen Topa a cih dan hi na maw. Zomi nupite pen Pasian zahtak ina, i pasalte hong phal kei leh kipai vet lo ding hi pah lian ahih cianga. Tua ahih ciang ina, va pai in, va pai in ci ina nong na sawlsak un cih zahtakna tawh maw. Papi khempeuh, zahtakna tawh hong cial. Hong cial hi ung ei leh, hong pai kei ngeingei leh bel, tua a zi mawhsak lo ding ina, a pasal in phal mel lo hi ta maw na ci ding ka hih ciang vua. Ko mawhna hi lo in no mawhna hi ding ahih cianga maw. Tua ahih ciang ina na zite uh pen bangbang leh va pai uh lawm. A nuak a leh zong na na chawi nang paisak un cih. Tua teng kigen nuam hang ei leh lungdam ei leh. A dang um nawn lo maw? Ken thungetna ang nei ning. Itna, vangliatna, minthanna, ukzawhna tawh kidimin nisim ka nuntakna hong it ang cingkem makaih tawntung a nungta vanglian Pasian, lungdam ung. Na tate thupha nong pia a, kal khat sung tawntung ka nuntakna sung vuah Topa, pawlpi sungah dahna kahna tuakin Topa, lungleng khuangai a om na tate zong nangman nong hehnem a, tuni-in nangma maipha zong kik thei dingin mimal hizang kaikhawm Topa na hih manin lungdamin a min siangtho kong pahtawi uh hi. A nungta Topa Pasian, hih munah hong kikhawm paithum mi mimal kim khat ciat thupha hong pia inla, nangma hopihna aw nem zasa in inn lam zuan kiksak ta in. A nungta vanglian Pasian aw, hih lai-ah ko Salom pawlpite bek hi loin Chapel Hill pan an pai ahi Topa, ka sanggamte teng uh zong nangman thupha hong piaksak inla, hih munah biakpiakna a luinate uh hang un nangma hoihnate a thak a muhna uh hisak ngiat ta in. A lunggulh uh thupha tawh inn lam zuan kiksak ta in. a nungta vanglian Pasian, tua bek tham loin Salom pawlpi na sisan tawh na phuhsa pawlpi thupha nong pia a, a hun hunin pawlpi mite hong kibehlapsakin tuni mahmah in zong a diakdiakin denin na mainuai ang kia pa hi innkuan thakte Topa Pasian aw, Pa Paute, Nu Koppite, Topa Sian Lian le Grace te thupha nong piaksak a, aw Topa Salom pawlpite tawh khut kilen khawmin na semkhawm thei ding ka hih manun lungdamin a min siangtho kong pahtawi uh hi. Nangma minthanna hisak ta in. A nungta vanglian Pasian, tuni-in hih munah kote tawh biakpiakna lui nuam hi mah ta se leng paikhawm thei lo na tate phawk ung. Damlohna hangin kihel zo lo na tate nangman vehsak inla damna thupha hong piaksak ta in. Vanglian Topa aw, tua bek tham loin khualzinnate hangin kihel zo lo na tate phawk ung. Pa Kham Lamte innkuan ahi zongin Topa ka sanggampa uh Thangpu ahi zongin a khualzinna panun lamkal ang ciah laitak uh hi a, cidamtakin aw Topa Sialon leitang in phualzang tun dong nangman na kem inla thupha hong piaksak ta in. Tua bek tham loin dan a kahnate hangin Topa Jacksonville lamah khualzin ahi Nu Kang Lia lawmte nangman thupha hong piaksak inla, aw Topa cidamin na makaih inla cidamtak manin phualzang tun dong Kha Siangtho in umpi inla thupha hong piaksak ta in. Tua bek tham loin Topa aw, na tate i kikona kong thungetnate uh nong dawng a, Topa nupi naupai ka nute uh adin kong thungetnate uh nong dawng a, tu laitakin nau suak dinga zato inn sunga mah hi Topa ka sanggamnu uh, Nu Niang nu tawh omkhawm inla Topa nu cidam nau cidamin, aw Topa Pasian aw, cidamtakin nauno maitang thak ka muh theih nangun zato inn sunga um Nu Niang nu tawh omkhawm inla thupha hong piaksak ta in. Vanglian Topa Pasian, tua bek tham loin pawlpi sungah a neu pen pan a lian pen dong mimal kim khat ciat thupha hong pia inla, dam lo a mina kong lawh theih lo na tate damna thupha hong piaksak inla, khalam thanem thazawngkhal na tate khalam thahatna hong gotsak a, sepna nasem silbawl na tate sepna bawlnate ah lawhcinna gualzawh matutna thupha hong piaksak ta in. A nungta vanglian Pasian, company a sem na tate sepna bawlna lawhcinna hong piaksak a, maipha ngahsak inla Topa Pasian aw, personal business a nei na tate masuan mabanah zong lawhcinna thupha hong piaksak ta in. Aw Topa, pawlpi in a kikhahkhia missionary te thupha hong piaksak in. Amaute sepna bawlnate ah khamangthang tampi tak nangma kiang tunpih na tate theih nangin tunin thu kong ngen uh hi. A nungta vanglian Pasian, tua bek tham loin Topa aw, pawlpi mite, Topa Pasian aw, a neu pen pan a lian pen dong Topa panmun len na tate, upa makai hi ta leh nupi lam khangno lam ahi zongin, aw mimal kim khat ciat tawh hong omkhawm inla, khut khat tawi khe khat khai bangin kalsuanin, tu laitakin ka lunggulh mahmah uh ahi biakinnpi, aw church building lunggulhin kam laitak un Topa, aw Topa kote tawh kituak ding general contractor te tawh kimu thei in, a sawt loin biakinn thak ka neih zawh theih nangun tunin a thakin na hehpihna kong ngen uh hi. Biakinn neih masiah in Topa hih lai in kawm ahi Arlington pawlpite mah zong, aw Pastor Rick hi ta leh Topa pawlpi mi mimal kim khat ciat ahi zong amaute mission nasepnate ah lawhcinna thupha hong piaksak ta in. Vanglian Pasian, tu laitakin pawlpi sungah nangma thu nungta sina um na tate mimal kim khat ciat adingin thu ngen ung. Online panin a sin na tate hi ta leh, in person a kah na tate hi ta leh Topa pilna cimna hong gotsak inla, aw gualzawhna lukhu a lak dong uh Topa matut gualzawhna thupha hong piaksak ta in. Tua bek tham loin Topa aw, leitung pilna siamna a sin ka ta ka naute uh zong Topa pawlkhat in sang hong khin a, zing ciangin zong sang hong ding pawlkhat um lai ka hih manun Topa aw, sang kah ding mimal kim khat ciat sang naupangte thupha hong piaksak inla, pilna cimna ngah in kum khat sung tawntung a sang kahnate uh mawknate suak loin, aw mathoih pen tawh gualzawhna ngah kumte uh na hisak ta in. Kong it uh vanglian Pasian, na tungah lungdam ung. Den a hong kizasak kammal um mah bangun Topa Pasian hong tung ding September kha kal September ni 1 ni-in, aw nupite Topa Pasian aw, Picnic nei ding ka hih manun hih hun sungah makai ding na tate hi ta leh, a pai ding mimal kim khat ciat tawh hong umkhawm inla, Topa Pasian aw, liam thei bai theihna, accident theihna tuamtuamte tawh hong kipelhsak a, khuahunte mah zong a hoih penin nong gelsak ding lunggulhin na hehpihna kong ngen uh hi. Vanglian Topa, lungdam ung, tuni biakpiakna hun sungah hih ciang makaih-a thupha hong pia hong umpih Pasian nangmah na hih manin na tungah ka lung uh dam a, ka maingat uh ahi nangmah kammal tawh hanthotnate hi ta leh, ka neih lai uh hun gelna khat simah Kha Siangtho Pasian in nong kithuahpih, nong makaih ding lunggulhin, suan dang le muan dang nei lo, sihna in lencip zo loin gualzawhna tawh thokik ahi ka Gumpa i Jesu Khazih min siangtho suangin na hehpihna kong ngen uh hi, a nungta vanglian Topa Pasian aw. Amen. Khai le tuni eite Pasian kammal tawh hanthotna hong pia ding ahi Sia Sawm Bawi, khutbetna tawh muak ziahziah nei guai. Hih bang hun pha hong pia i biak Topa'n minthanna ukzawhna ngah masa ta hen. A beisa i nuntakna kal sung teng en le hang, pawlpi sungah zong i theihsa i zaksa mah bangin ah haksatna zong tampi om ei mah tawh guai. Tua ciang a nuamnuam zong pawlkhat om ni, a dahdah zong om a ngei. Tua teng sung panin ah ei teng khempeuh tuni nitak lam hun ah amah bia khawm thei ding, pat khawm thei dingin ah hun pha hong pia i Topa tung lungdam thu ko masa hang. Tua ciangin a nungta ahi Pa Pasian i kammal tawh no teng mai dingin hanthotna kong piak theih nadingin ah amau i hun hong pia hi i siapa, pawlpi kem siapa le sianu tawh zong ka lungdam cih tua hong gen nuam ing ei. I vek khempeuh in i kikupkhop ding ka tel Lai Siangtho mun, Late za le, sorry, Psalm 37, Late 37, a neu 3, 4, 5. Late 37, a neu 3, 4, 5, hih pan ken sim ning ei. Topa muang inla gamtat hoih in. Gam nuamah teng inla thuman in om in. Topa sungah lungkim in, amah in na deihna hong pia ding hi. Topa tungah na vaiteng ap in, amah muang in, amah in hong sem ding hi. I tan ciat an Topa in thupha hong piaksak ta hen. Ki-apna nei ni. Sangpen a om kote biakpa Pasian, na hehpihnate kicing. Ni khat khit ni khat ka nuntaknate aw, nangman hong ompih in, tuni ko Shalom pawlpite nangmah kammal tawh kihanthawn ding, thu kikum khawm thei dingin ah hun nong piak manin na tung lungdam thu kong ko uh hi. Na kammal genkhia ding keimah na tapa cinna om lo hi ta se leh lungsim kha pumpi ngaihsutnate zang inla, a genkhia keimah mah ka hi zongin a za ngaite a dingin ah nangma sungah picin nuntakna hanthotna hong suaksak in. Hih hun sungah hong nawngkaisak thei ahi kha ding kha gilo nasepna a tuamtuam teng nangman hepkhiasak inla, nangmah i Kha Siangtho i huhna tawh nong makaih ding deih in Jesu min tawh ko hun ki-ap in ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Khat veivei ciang mah tawh guai, hih leitung i nuntakna en lehang, i nuntakna, i omzia, i paizia en lehang, a dah nuam le a hamsia nuam kuamah om khol lo mate. Tua ciangin ah lai khawng i le a kiakia nuam kuamah ki-om lo. Ahih kei leh lawmte tawh kikhawl leng tawh i lawmte sungah a gualheu pen ki-ut e maw, a gualheu pen cih theng mate. I lawmte i tungah a om maw, i lawmte i netnet pawl om lo, gualheu kici sen maw. I lawmte lakah zong tawh kua hiam maw khatte pau le, a tal deuh pen maw, a tal deuh pen ci ni in ah, i lawm teng khempeuh tungah thu a nei pen cih khawng i ut hi. Sangkah le a pil pen ki-ut hi. Tua mah bangin ta neite, nu le pate in zong na tate a pil pen ding, a hoih pen ding, a thumang pen ding mah na deih uh hi khan ci. Tua mah bang hih ei khangnote ci ni maw, khangnote sungah zong ei i lungsim, i deihna a tangtun ding i ut penpen khat hi kha ding ahih manin ah, tuni hih Late 37, 3, 4 na, 5, 3, 4, 5 na en khawm in ah, Topa sungah i gualzawh theih nadingin ah, ahih kei leh Topa i zia tawh hamphatna i ngah theih nadingin ah koici dan om ding hi hiam cih kihanthawn dingin kong tel hi hi. I hunpi pai ma in ah tuni a kiciamkhol tawh kibangin i siapa lai-at pen tu zingsang a lai-at i Viber group sungah a en kha i om kha ia guai. I om kha kiukiau hia? i om khak leh hih kammal pen hoih mahmah in, ahi a kizatna mun Lai Siangtho munah pen mite in abuse a zatna mun kha hi ei maw. Ahi zongin i siapa atna Pa Pasian tungtawn pana hong pai ci lian hi in, tua pen i mangngilh loh ding thupi sa mahmah ing. Amen. Hih Sharon i cih pen, Jeshurun i cih pen bang hiam cih leh Israel mite in ah amau Pasian i kamciamna hi, the promised land, Kanaan gam a tun uh ciang nuamsa lua mahmah uh in, amau lamah kivak thau mang in ah Pasian a mangngilh khak uh. Tua hun lian laitak Pasian in ah note hong kilakkhiatna hih mun hi ei, mangngilh kei vo ci-in ah a kam hilh na ngiatngiat. Maw taw, mangngilh kei vo, na Pasian uh thu mang vo, hih vo, kem vo ci-in ah a hilhna mun hi cih tua thu gen nuam ing. Tua ahih manin ah i siapa atna Pasian, Pa Pasian tung pan hong pai ci mite guai. Ahi na, tua ahih manin tua Pa Pasian tung pana hong pai ahi hih nopna, lungnopna thupha Topa'n eite tung tungsak ta hen cih kigen masa nuam ing ei. Kammal i kikup ding thum, khatna ah, trust in the Lord and do good. Nihna ah, delight yourself in the Lord. Thumna ah, commit your way to the Lord. Hih thum lian maw taw. Pasian sung i picin nading hih thum pen siang mahmah hi napi in, ei hangin ah hih biblical study dan khat i paisuk dingin ah kong teel ahi hi. Tua ciang hih Late 37 atpa pen David kumpipa hi a, David kumpipa i cih pen nopna hauhna leitung a a om khempeuh i cih teng khempeuh pen a theipa hi ei maw. Zi bekbek zong tawmsan nei tuan lo veve mite amah zong, Solomon zong mah. Ahi na, mi zi mi ta zong a laksak ziau theipa, full power, full nei mahmah pa maw taw. Tua ciangin ah, Late 51na sung khawng in leh a hamsiat mahmah ciangin ah Pasian in, Pasian kiang, Topa aw, nang i Kha Siangtho kei sung pan lakkhiatsak in ci a thum ngeungau pa maw taw. Ahi na, tua ciang amah zong a galkapte tawh gal munda a pai kikal a, Amalek mite in ah a galkap mangte i zi le ta, ama zi le ta le a neihsa teng khempeuh a lakkhiatsak laitakin ah ama nungzuite nangawn a mawhsak mahmah laitakin maw taw, Topa, ci-in ah Pasian kiang pai masa in, bang hih ding ka hi hiam? Hih mite delh leng ka pha tam ci-in ah Pasian a dong Pasian hi. Tua ahih manin hih Late 37 atna at laitakin ah Lai Siangtho siamte in a gen ciangin ah David kumpipa pen a teek a vuai zawh hi ding hi ci. Tua ciangin a kum in ci leng pen BC 1000 kim khawng hi kha ding hi ci-in ah kigen hi. Bang hang hiam cih leh hih Late 37 a neu 25na sungah ki-at e maw taw. Tua tengah bang at hiam cih leh, hong sim ning ei, Late 37 a neu 25na. Thuman mi a kinuaisiah cip hitaleh, a tate ngettawm a a kivak hitaleh, ka neu lai-a kipan tu ka teek dong ka mu ngei nai kei hi, ci ngiungeu hi maw. Pasian mi a citak khat ahih leh ka neu a kipan in ah maw, tu dong ciang ka kum ka vuai zawh, ka teek zawh in ah, khut dong ngen, hih ngen ci bawl ni maw, khut a ngen. Manglaite sung beg ci ngiat ni maw, khut dong ngen ngiat e. Ngen a a kivak khat zong ka mu nai kei hi ci. I gen nopna bang hiam cih leh hih la teng khempeuh en leng David kumpipa in Late 37 at laitakin ah amah i nuntakna at ni lian a, a piankhiat a kipan at ni lian dong a nuntakna teng khempeuh recall ci mawk ni maw taw. Ngaihsun kikkik in Pasian hoihna, tua ciang Pasian tawh a cihtak zawh lohna, a cihtakna le Pasian i itna a langlekna, Pasian tawh i intimate relationship ci mawk ni maw taw. A kizopna a man ciang bangzah nuam hiam cih thu teng khempeuh a bawlkhopna, atkhopna, a keyword ahi, a neu 3, 4, 5na sung kikup ding ci-a kong teel ahi hi. Tua ahih manin ah hong sau khak le nai lang khawng hi ding ahih manin ah maw, tawmkhat kiginkholh nang nei sak un cih tua gen masa nuam ing ei. Den in ah ka gensa mah bangin ah, a khatna ah, Topa muang inla gamtat hoih in ci. Tun ei teng khempeuh hih Lai Siangtho mun ka gen ciangin ah maw, tawmkhat bel ahi bialbawl hong om khan ci. I nuntakna tun hih tak tengah a khangto le Malaysia pan a khangto, Kawlgam ah a suaksa pawlkhat lo buang a tamzaw in ah i gam i nuntak i pianzia kithei hi guai. Tunung lam khawng in zong i siate, i siamahte zong gen mun mahmah maw taw. I pianzia, i nu, i pa, i pi, i pute i pianzia koici lai diam ci a thei kha lo a tamzaw hi mawk kha ngei hi tengah. Tulaitak a tamzaw bel hi ci kei ni in ah, one third khawng hi kha thei mai ni maw taw. Seh thum sawh seh khat khawng hi kha mai ding hi ve. I zak le zong za napi hangin ah, hih lian hi cih a thei kha lo tampi tak om kha ding hi hi. Tua ahih manin ah hih Israel-te i nuntakna sungah amau Pasian in bangci, note pai unla kong kamkhapna gam mun na tun uh ciangin ah ka thupiak na zuih uh leh nuamsa ding. Ka thupiak na zuih kei uh leh na hamsia ding uh hi ci. Tua tawh kizui in ei zong Topa in ei a ding deihkholhna hong neihsakna tungtawn in ah Pasian i lem a sakna le a geelna tawh leitung gambup ah mi a tun nopna ahi hi, US gambup tung maw taw. Tua i tunna munah tu lian laitak haksa mahmah hi i cihsa mah hang. Sum pen a tangin na neih khak loh hang na ban sung uah a kem pian tingting om veve kha ding hi uh ci ei maw. A tawm a tam thu khat mete ahi na. Cikmah hun a i gam ah i zat ngei loh, i zat theih ding ei i khut sung ciatciat ah khangnote hi leh zong na i sep nak leh ei i ban ciatciat khawng kinei pian cih khawng om mai maw taw. Tua ci dan ah i omna sungah den ah i siapa i tu zingsang a post ka cih tua kong gen kote i nopna tua hi. Nuamsa lo mahmah in ah i phawk khak loh ciang tua pen Pasian dah thei hi maw. Tua i nopsakna sungah Pasian i mangngilh loh nadingin ah amah muang in ah gamtat hoih ding tua thupi mahmah hi. A telsiam din Topa'n thupha hong pia hen aw. Hih Pasian um in muang in i cih ciang Pasian a muang a um pen dawite a nung hon zon muang hi guai. Um lai hi. Tua mihaipa, Topa Jesu a pai a vak laitak a mihaipa a mulian ahih ciang, ei, Pasian, a nungta Pasian tapa, kote ka di tung nai lopi in ah kote hong nawngkaisak ding pai bang hih na hiam ci mawk hi ve maw taw. Tua ciang kote ka paikhiat nading mun hong piancing ngiungiau hi ve. Lau mahmah, trembling ci mawk hi ve, Manglai sung en leng. Ling lawng lai in ngen uh hi ci. Tua ciang vokte sungah lut un ci a, vokte sung lutsak. I cih i nopna, dawite nung zong Pasian kihta cihta kihta, up cihta um hi hi. Ei up sang zong a um zaw lai. Ei i kihtak sang zong a kihta zaw lai. A hamsiatna uh amau pen mi hi lo ahih manin ah Pasian i gupkhiatna ngah thei lo ahi hi. Tua ahih manin khatna ah Topa muang in, trust i cih um muang. Naupangte in ah hong muang phakhol kei leh zong tawi ding ut lo hi. Nau na tawi ngei khau tam maw. Naupangte in hong muan pian ciang bek a kitawi kha pan e maw. Tua ciangin ah hong ngaikhol kei leh zong a khut khawng kilen kha khol lo hi, pai ding ci leng maw. Tua ahih manin ah Pasian muang i ciang ngaihna, itna maw taw. Tua ciang lilai ci mawk ding, ama tawh kingamna maw. A om kei leh i nuntakna khat veivei ciang haksa mahmah thu hong piang thei hi. Thuzui mi hi napi hangin i nisim nuntakna in hong phungvuh thei. I ngaihsutna a tuamtuam in ah eite hong nencip kha thei in ah tua munah Topa i muan ding zah kimuang lo kha thei ahih manin ah Topa pen nisim naisim in ah khatna a thupi penpen ah koih a, ka muanpa kua hiam ci i theih ciat sitset ding thupi ka sa mahmah hi. Paunak 3:5na sungah en lehang, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Gukna sungah, na hihna khempeuh ah amah phawk in, tua hileh lampi man hong lak ding hi, ci. Tua leh ei teng tuni thuzui mi, Pasian um, si taktak leng vantung tung ning ci-a a um ei teng in i hihna khempeuh ah Topa i phawk kha takpi hia? I muang kha takpi hiam? Na lungsim khempeuh tawh ci ngei uh maw, Topa muang inla nang theihna suang kei in. Hih bel tawm khat naupang ci kei ning in ah khangnote a ding haksa pianpian ding ve maw. Kei bang pen siang gen mahmah leng computer lam khong siam pha khol lo lel e maw. Nei pong mawk ei a nga tawm khat hih khial leng thawngphu hong bawl so hi den kei, aman zong den kei in ci thei pian e maw khat veivei ciang a. I phone khong kisiam khol lo ciang amah kisam den kei kici. Ka cihnopna bang hiam cih leh, en zong no i kum tawh na sin kha leng kisiam dih lel e maw. No i kum tawh kizui in a computer khong na sin kha leng ei zong na siam dih lel e. Ka cihnopna bang hiam cih, khat veivei ciang mi i hihna munah, thuzui i hihna munah, a neuno khat hi napi in ah, thupi khol lo tawh kibang napi in ah, acknowledge ziau in ah, dek ziau thei e maw en. Talsat mang gawp thei e maw taw. Den kei uh ci khong cih khong e maw taw. Thi theu ci cih khong hi zong in ah. Gentehna bang kei bang ka innkuanpihte kiang ka gen det kei theih thu leh thuzui mite kiang ka gen theih det kei. Tu dong ciang Topa tungah ka kisialhna khat leh ka hih theihna khat, ka thawh nak leh Lai Siangtho sim ding, thu ngen hamtang ding. Tua pen a sau a tom thu khat maw. Ka Lai Siangtho sim ding gentehna in, kum simsial, kum simsial in ah Lai Siangtho sawk cih khat nei hi lo hiam maw taw. I Lai Siangtho sawk thei khang a cih teng khut lam ni. Tu tunga ka sawk buang bel thei taktak i ci teng. Hei leh. Naupang vai sam in maw, i theih kei leh bel dahhuai mahmah ve maw, tua zong. Kei bang pen bang hiam cih leh, ka sawk ma kipan Topa hih pen kei a din a thupi, kei a din ka zat. Ka nisim nuntakna, tu kum a din ka makai sak in. Mitaw, ka lam makai ding sak in cia. Ngen ka hih cia kei a bang ka ngah pen. En te hoih le khol lo mawk hi. Bang hang hiam cih leh, nang mawhna kimaisakna dingin ah, mawhsakna na tan loh nading mite thukhen pahpah ken ci mawk e mahte sunga. Tua ngah hiau kai ve. Bang hang hiam cih leh kei zong pen bel, siang ken lang mi a zat mahmah kha de maw. Bangci, bangci ci den kei. Ka nu lam, ka pa lam, ka sanggam, ka u dang teng hi den nang tua, nang tua ci-in ah, a khen den kei hi mawk kai ciang a, kidop ding hi hiau ve cih lian a thu ngit di pah lele maw. In kei bang hih pen Lai Siangtho ka thawh sim a, ka sim masak pen hi pah lian. Tua khit ciang Psalm 23, Late 23 ci khong sim pah hi maw taw. Tua ciang tua hun zatna, Late 37, 3, 4, 5, tua ciangin ah Proverb 16:1 to 3. Sim in tua ciang Topa tuni ka sep ding hi teng hi, ngom piau, hi ziau lele maw taw. Tua ciang ka hih ciang Topa sungah nop ka sakna khat om hi guai. Mali ka om sung tawntung ahi zongin ah, accident tuak ngei lo, palikten khawlsak le salam pian paisak lianlian. Kei le amau pau thei tuan lo. Bang hang hiam cih leh, Topa sungah i ki-apna thupi ka cihnopna e maw. Mali ka om lai bang uh pen, ka siapa uh, Pastor Doctor David Kuai in pen, ni nga ni sim ama i nuai ah om pastor teng khempeuh pen, nai 10 pan zingsang nai 1 dong thu nei den kei mawk e maw. Ama i license la mawk i cia pai loh ding lei khol lo e maw. Va pai leng ka lawmpa khat pen ama Songhai Blue a om in ah, mi vomte Indian te ahi in. Tukhawm leng ka nih ua, a nungah tukhawm leng piak na lo. Ama a mai tut nak leh palikten khawlsak leng kei thu sit den kei. Kei a mai ka tut nak leh, ngen in ama pau tawh salam pia in ah, hong paisak den kei. Tua ci aman pen, Pastor Victor Sidu in. Sing, nang a bangci na hiam, kei ka tut ciang dotna na passport cing kidong den kei. A nungah pai in nang kidong tuan lo, nang a mai tu le cin kei a nungah zong kipaisak lo bangci hiam ka ci. Khatna i mel kibang lo hi kha ding hi. Nihna ah thu ngen lo hi kha ding te kha ci. Thu ngen mah ve ko ci sa ve maw man. I cih nopna bang hiam ci. Kei a bek ka lungsim ah thu ngen ka ci a muang hi diat lele maw. Khat veve bang ka pastor pa un kha in ah a mai a lampi kikhak zihziah tai ciang a. Ei, ama pe Pastor Sing, na document teng na pua hi ci hong dong pah lian le ama patau thei veve maw ka siapa zong maw. Bang hiam cih leh, hong man thei uh amau thu hi maw ka cia. Tua cia Pastor pa kia, Pastor David phamawh kei pai lo lo, i hun tun ciang nawksuak lo le ci. Tua bangmah ah, hong en in ah kinawksuak kha. Ka cih nopna bang hiam cih leh, Pasian i thuzui um, trust. Amah muang taktak, na muang taktak mah hiam. I muan taktak ah i nget leh, tua i ngetna tungtawn in ah, ei a dingin ah Pasian hong koih kholhsaksa lampi a tawn hial, a pai hialhial ding i hi hi. Ahi zongin ah muang um hi napi hangin ah khat veivei ciang ah, Luseite nih cu ni heng e, mahsela cih pen bel hoih mahmah napi in sempi vet lo e maw. Hi mah ve aw, ahi hang ci hiau e maw. Tua pen, gentehna hoih mah ve aw, ahi hang na ci tua, hoih mah ve aw na cih teng khempeuh pen, ahi hang a ve khempeuh phiat mang mawk e. Kawng dawh kawng ba ye dapi meh ci se kawlte mete. Hoih bel hoih mahmah hi, ahi zongin ci. Ahi zongin a cih dia tua khawm a, a koih lian ciang a, a masa a gen teng khempeuh a kisia ahi hi. Khat veivei, ei thuzui mi, thu um ni i hihna ah, Pasian nung i zuihna, um hang ei, muang mah hang ei, i cihna mun ah, Topa ahi zongin cih khat, kikoih kha thei pahpah a, tua i koihna mun, a om thei mah hi, mi i hih manin maw. Tua i koih lian ciang Topa hi kei ei, nang deihna hi hen aw. Nang tung hong kingamsak o. Rely on you maw taw. Nang tung kingamsak thei o ci-in ah nakpi takin thu nget ding kisam ka sa mahmah hi. Nang theihna suang kei in. Na hihna khempeuh amah phawk in. I lungsim tun. Gentehna in ah hih US bang ci leng pen bel kei bang nidang khawng, Zoom a ka sep lai bang om hiam cih leh, ngeina tawh kizai, CO class maw. Ka hilh uh ciang bang ci. US na tun ciangin a bachelor na man lak leh om khinkhial in a master bawl se dah in nang ahi lo a gam mite mang master a mansa tampi tak om ciang na sep ngah hoih takin ngah tuan kei ni teh tua na master sinna na loan lak teng zong na loh ding haksa ding hi ci gengen mawk uh e maw. Tua hi cia hih US khawng tung ding sang kah ding leng khat veivei ciang a thadah huai mahmah e maw taw. Cih khawng. Tua ciang na khat peuhpeuh i sep leh resume ci, hih tengah aina CV kici. I thu i at ciang nang bangteng sem thei na hi hiam ci. Nang i a tui ciang kidong mahmah ina. Tua na tui a ciang nang i experience tungtawng ah nang hire ding, nu hire ding, company pen in ah hih nu hih pa ei i kisapna tawh a sempi ding hiam ci. Hong en pan ahi hi. Tua mun ah maw. Ei i siamna teng khempeuh lai a hih khit ciang a thunei pen hong la ding pen a et ciang hong sang pan ahi hi. Ahi zongin ah i Pasian i biakna leuleu ah nang i na hihna teng khempeuh amah na piak khit ciang nang i thuneihna om nawn loin amah hong pai in ci-a hong sampa ahi hi. A telsiam ni Topa thupha hong pia ta hen. I gennopna, i khuakbu pen zat nading om ahih sa bangin mun khempeuh ah zanga i khuakbu i nak zat luat mahmah ciangin ah gimna a kisam lo, lunggimna a kisam lo, samkam baihna cih khawng e maw taw. A kisam khol lo khawnga paipai kawm i thu ngaihsutsut i cia suang khawng sui kha cih khawng e maw taw. A kisam lo thu tampi tak i tapidaw nuntak a kisam lo thu tampi tak i tuahkhakna in ah i muan ding pa muang zo lo in ah eimah le eimah i kinak muanna hangin ah supna hong piangsak ahih manin ah Topa i muan ciangin ah i lungsim i ngaihsutna i hihna takpi tawh i muan ding thupi mahmah hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah Late 62:8na sungah mite aw, amah muang tawntung unla, na lungkhamnate uh ama tungah gen un. Amen. Mite aw cih ciangin ah, hih mite aw kicih ciangin ah Israel mite hi a, Pasian in a saptuam keima mite a cihte hi a guai. Tuni nang zong Jesuh Khazih humpa gumpa na sanna tungtawn in ah Pasian i saptuam Pasian mi na hih manin ah tua mite aw sungah nang zong a pa na hi hi. Tua mite sungah i pana ah i Lai Siangtho kam bang ci? Amah muang tawntung unla, amah a cih ciang, ei pau, amah a cih ciang mi khat peuh zong hi thei maw? A Lai Siangtho a tung in le Pasian, vantung leitung a siampa, nang bawlpa, nang siampa, Pa Pasian a cihnopna ahi hi. Amah muang tawntung ding, tua ciang maw ci, lungkhamna teng uh ci, na lungkhamna teng uh. Tua tuni lungkhamna bang i nei kha tam? I puak lungkhamna khat le khat kibang khol kha kei ci maw? Ahi zong tua i lungkhamna a i sunsun pen Pa mai i sun leh tua in ah ei vanzat nang pia ding a, amah i upna a kilatna ahi hi. Ei leitung mite pen khat veivei ciang haksatna khat peuhpeuh vaihawm lehang, i sanggam, i beh, i phungteng, i nu lam, i pa lam, sung lam, mak lam ci kigual deuhdeuh, kuan bang huh zo tam, bang ci zo tam ci kigual deuhdeuh ve. Tua pen sia hi ka ci kei hi. Ahi khatna ah dena i gen ahi. David kumpipa a zi a ta, a galkap teng a zi a ta teng khempeuh a kilaksak lian ciangin ah, a galkapte nung mawhsak tua hun ciang, Topa, hih mite delh leng ka pha ding hiam ci-in Topa kiangah pai hi. Tua pai nadingin ah bang hi, aman siampi vai teng khempeuh le, mawtaw biakbuk ah Pasian na zuan masa hi. Aman a uppa a theihna hi. Tua ahih manin ah i uppa i theih ding a, i muan ding pen ei lam panin ah a tawntung, a tawntung nai 20 le nai 4 sungah i phawk ding tua a kihanthawn hi ni. Thu nihna, do good. Phawk den kei napi, muang mahmah napi hangin ah, gamtat hoih hiau lo mi pawlkhatte pen en lehang, meh nih ziuhziau a hoih mahmah ding bangin khel mahmah om, hon khat om hi. Ka sangkah lai banga khat pa bang pen mathematics e, siam mahmah ahih cianga ka sianu in ah, nang na pai hiau ci, bang om mawh lua. Ko pawl pen numeite nungah pasal pawl ah a neu pawl ka hih ciang aw, numeite nungah tu kha lian ka hih ciang aw, ka mai aw numei teng pen aman sik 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 ahih ciang ka siamah nun thuak lah mahmah. Tua a min mang ning lei, tua Japan a Pingyadawte nu e, kua, Tuithang nu a min ci vava ding mangngilh kha ngei. Aman nang na pai khia lo, nang thei khin ci ci hiau maw, ut le ut kei le pai khia hiau ve, bang hang hiam cih leh, aman ka mai ua teng hi hi. Hek hek mawk ahih cianga, nang na thei hang na lawmten thei lo hi. Tua min na pai khia ci. Ka cihnopna bang hiam cih leh, en le amah lai pil mahmah hi ve. Aman a simple te en ziau in thei hi napi in, sia siamahte na hong gen laitaka ama theihsa pen en mi kibin kinei lo e maw. I gennopna bang hiam cih leh, a pil khempeuh zong a hoih hi khin lo. Maw taw. Hun khat lai in ah Sia Pum Nang i a hun zatna ah bang ci gei hiam cih leh, hih tak tengah bel tua ci uh teh ka cihna hi kei maw, ama i pau. Hih pen ka phuah tuam hi lo in ah, ama gen thu khat hi. Ka lawmnu pen kipuah, hong kipuah, hong kinak puah mahmah leh lengkhaw bang ci. Tua a deihna pen i thei kha hi guai. Lengkhaw na thei uh hia? Lengkhaw i cih pen kawng in kha cian ci in ah tua hai tung khawngah miksi a naipak velval a om pen tua pen in ang pet ding in ah a zu nih kha le tak mahmah na mahmah. Tua pen lengkhaw kici ahi ve. Kawlten kha cian ci maw. In, ka lawmnu pen kinak puah pong kipuah mahmah le lengkhaw bang ci mawk. I gennopna bang hiam cih leh, khat veivei ciangin ah mi i cih pen i pualam i kizepzep, i kizepzep ah i bawlbawl hang i sungah maw taw a hoih lo pi om in, tua i sungah a hoih lo na ngaihsutna pen, na action, na khut, na khe, na kampau, na mit, na bil, a vek khempeuh a zui hi cih tua thu kitheisak nuam hi hang. A telsiam ding Topa'n thupha pia ta hen. Bang hang hiam cih leh tak ciangah do good ci ta ven. Tun gentehna bang i mai-ah khat pai ding a kipuk vau lo kei. Tun hih America bang ci leng do good tawh bel kilehbulh mahmah kha dia ve maw. Mi khat bang kipuk valval kei inah laitat kei. En ngiungiu dih ta ngial dih ve, huh dih vet lo mawk pah lo. Bang hang, a mung pat kha dih ven cihte pawl lau pah e maw taw. Ahi na. Hi ka gen nopna bang hiam cih leh i omna i mun i mual tawh kisai pawlkhat om ahi. Ahi zong huh tak ding, et tak ding a kilawm maw taw. Sep theih ziau ding a kilawm pawlkhat pen i lungsim giksak lo ah i sepkhiat ding thupi mahmah hi. A telsiam ding Topa thupha pia hen. Gentehna in i pawlpi sungah gentehna bang i kikhop khit ciangin ah tavuan ciah teng bek in ah tutphah hem den kei ding ci leng bang ci tam cih khawng maw taw. Tua ciangin ah tutphah hep tutphah bawl ahi zongin ah hih sabuai khat ahi zong bang khat bang khat i hihna ziauziau ah thupi khol lo tawh kibat hangin ah tua pen in ah na lungsim sunga Topa na itna, na muanna, na lahna, nang i action maw taw, na gamtatna khat hi, na sep hoih a bawl hi teh cih tua zong kiphawksak hi ni. Tua ciangin ah Pasian biakinn i pai ding ciang, hih pen bel kei i personal hi, Late sungah zong nen lecin na puan a hoih pen pelsin na biakinn, Pasian biakinn a pai in ci maw taw. Ahi na. Tua Pasian biakinn i pai ding ciang, Pasian biak khawng, buk khawng i pai ding ciangin ah a namsia valvalpi khawng pai mawk leng i kianga ten dik zo tam. Maw taw, a namsia valval i cih ciangin ah kisil vet lo khawng a maw, ahih kei leh puan i silh sasa khawng silh kik ding in ah khawl nampi khawng tawh pai leng i kianga ten dik zo ding hiam? Tua zong pen gamtatna tawh i lahna, Pasian na i sepna khat hi. I gen nopna bang hiam cih leh puan, nikten puan cih a hoih, a hoih lo thu a gen nuam ka hi kei a, ei i lungsim sungah i kiangah i om mi khat ei hangin ah nawngkaina i piak lohna in tua zong gamtatna tawh i lahna, Topa thu i manna lahkhiatna khat ahi hi cih tua kigen nuam hi hi. Dena i gensa hi Deuteronomy Thuhilhkikna a gol 28 a neu 1 pan 4na sungah en lehang, khatna, note in Topa na Pasian uh thu mang un ci mawk hi. Hamphatna gampi a pai ding ciang mang ding. Mang cih ciang thu mang in ah aw le cin tutu le a mang tam. Tuang lau cih leh aw le cih pai in ung la pah pen a mang kicin, aw le den ciang a cih ciang mang kici lo hi ei tua pen maw. Ahi na, ko bang ka neu lai uh keel kikhawi den ei ciang keel an zong hi den kei e. Keel an zong hi den kei. Na khat peuh hi nuam leng bawlung sui nuam bang khat i lawmte kikhawl hi leng keel, na keel an hi den kei mawk ei ciang aw le kicin khat vei ciang kivak vilvel hiau e maw. Aw le kicin a pi thumang i ci ciam tua pen. Keel an kizong nawn vet lo i lawmte tawh pai nuam na teng kipai hi ziau lian tai ve. I gen nopna bang hiam cih leh i sep loh a phamawh i innkuan sungah i kizopna ah, i lawmte tawh i kizopna ah maw, i lawmte tawh khat le khat i ki-itna ah, i nu i pa tawh i kizopna ah, pawlpi sung khat le khat i kizopna ah aw le i cih khat pen aw le ding hi hang a, tua pen bel den ciang cih kul nawn lo hi. Tua mun ah aw le i cih a ahih leh Pasian i zia tawh kituak nawn lo. Bang hang hiam cih leh takte, Thuhilhkikna a gol 28, 1 pan 14na sungah en leng Pasian thu na man uh leh thupha ngah ding, a makai hi ding, nuaikiat ngei lo ding, tungkah ding, a mei hi lo ding. Maw taw, gen dildel in a nuai en suk lian lehang tua tawh a kilehbulh teng lian na man kei ua leh ci. Hamsiatna, tua thupha ding teng khempeuh kilehbulh lian in ah a tawntung a mi nungzui nu, mi nungzui pa hi kha den ding. Mi netcip thuak kha den ding. Bang hang, Pasian in a kamciam pia lo. Kong kamciamna mun na tun uh ciang nuam na sa ding uh hi. Ahi zongin kei note, bangah sal na tanna uh Egypt gam panin hong lakhia pa ka hih lam pen mangngilh kei un, ka thupiak zui un ci hi. Tua munah dena i gensa hi a thupiak i cihnate sungah Late nambat 1na sung khawng bang en leng, sun le zan in ah ama i thu a lungngaingai cih khawng maw taw. Pasian thu lungngaingai leng hih the greatest commandment sungah bang a om? Lungsim kha pumpi, i itna, i siamna teng khempeuh Topa it ding, i kianga om i vengnu, i vengpa it ding ci ven maw taw. Tua teng khempeuh pen ama i kammal i simna sungah ama itna, i lahna le i gamtatna tawh a kilak hi a, tua in ah eite i gamtatna tungtawn Topa lungkimna i ngahna hi ci. Tua zong a kitheisak hi ni, tan ciana di Topa thupha piaksak hen. Tun thu nihna paisuk ni. Pasian um ding, tua ciangin ah a thu mang ding. Thu nihna, delight yourself also in the Lord. Topa sungah delight i cih bel ei pau in ah mang ci ding maw le guai, nuamsa in ci ding maw. I Zolai sungah pen bel a sungah lungkim in ci maw, nuamsa in ci. Hih delight, delight i cih pen bel ama i sungah i hihna gentehna in praise and worship a kibiak laitak, Pasian a kibiak laitak ci mawk nin maw. Tua i lungsim khempeuh kikhahkhia a, na kiang na kim na pam thei kha lo in Pasian le bek na phawk a, amah na phatna tua pen delight ding ci mawk nin maw. Nop i sak mahmah hun, delight maw taw. I lungsim khempeuh i khah hun. Tua bangmah in ah mi i hihna Lai Siangtho i simsim sial in ah Pasian sungah ki-delight zo lo hi guai. Khatvei ciang maw devotional i bawl ciang, kei bang pen si le sa tawh om ahih ciang khatvei ciang aana tawh ka sim teitei hun om mawk ahi ve. Ka thangpaih bawl pian e maw. Kigim pian in khatvei ciang i lungsim khawng tai khol lo ve maw. Gentehna bang zum khawng na sep lai bang pen bel i case te pawlkhat pen a songbo hon khat om mang e, sempi vet lo ve maw. Eng mawhsak ding maw, a thuneite mawhsak ding maw, amau mawhsak ding maw, ci a kithei zo lo. A man tak ci amau mawhna zong hi zo mai. Ei i let thu ahih ciang i lungnuam nawn mahmah lo. I tun ciang tua pen in ah i lungsim om den kei, thu i nget hanga tua pen kha tua kihemkhia pah zo lo maw, maw taw. Cih dan. Tua cih dan in ah i hepkhiat zawh lohna ah Pasian sungah i lungmuan ding zah, nop i sak ding zah kingah zo lo hi hi. I nisim nuntakna, i buaina, i deihna, i nek, i dawn, i silh, i tente, tua teng khempeuh hong zuih, hong zawh luat ciang, ahih kei leh khangnote bang ci leh, na ngaih nu, na ngaih pa, mel na hoihsak nu, mel na hoihsak pa, tua i nak zawh luat mahmah ciang zong tua pen zong nawngkai mahmah na om thei. Maw taw, kei bang ka theih, tun nidang ci se ni na, mivom gam ah India ka sang kah lai ah suicide a bawl tampi takte pen bel, pawlkhat bang pen bel, ken ngai mahmah, aman ngai kei ci a, amah le amah a guyawk ci mawk nin maw, a si hon khat om mawk hi. Tua zong ciang mi a hai om veve, a hai veve ci mawk nin. Bang hang hiam cih leh Pasian sungah nuamsa nawn lo. Pasian muang zo nawn lo. Pasian itna aman lettuih a sem nawn lo. Delighting in the Lord, Pasian i sungah zung kha lo, maw taw. Zung kha lo ahih manin ah ama i nuntakna ah buaina tampi, haksatna tampi om hi. Tua sungah ama i sungah do good, maw taw. Ama sungah nuamsa in hi lehang, bangci bangin ah hamphatna om hiam cih leh, Late 1:1na sungah mi nuamsa i cih in, cihte pen bangci, migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kikhawl lo mi ahi hi ci. Hih bel siang mate, a nuai simsuk lai tam mahmah. Khat veivei ciang it mahmah i lawmpa, i lawmnu, i lawmpa lawmnu ka ciang, numeite le pasalte a ding ka cih nai lawm, friend maw, i lawm. Tua zong pen a gilo mahmah khawng om thei hi. Kei bang ka lawmpa khat pen gilo mahmah, a ngai mahmah se ka hi ve. Bang hang hiam cih leh, bang hang a tua ka lawmpa pen ngai mahmah ka cih, amah pen khatna ah zuau phuak thei lo, nihna ah ama i neihsa pen it ngei lo. Tua ciang man kei a cih leh aman hih man kei ci a ci. Siate, professor-te zong pen bel a na vet lo tua gen ziauziau lo le aman maw. Lai Siangtho sang kah lai cia. Ka siate zong a khial thei veve e. Tua ciangin a gentehna Greek khawng bang ka sin lai uh pen bel a neu mahmah iota subscript khat a koi ging a om kei le pen bel sia tua na thugen pen hih pen tua kisam vua ci a gen ziauziau lo le amah bel maw. Thutang mahmah. In pawlkhatte in ah, ka lawmte uh hih mivomte pawlkhat in ah, amah pen jarang bek hi cin, jarang bek kiang ne kei vu. Na lu pan, na sung na puate kha pung sitsit ding in ah, den ciang mai zumsak ding ci mawk den kei. Amah jarang bek cin hih Nagate maw. A lungsim hoih lo mahmah. Ai a, amah i mipihte zong thuak zo vet lo. Gentehna ni tak tengah i kituah kei khak leh kei i a tuih cung hi. Biakinn ah pai in ah, khoi a la sa ding hi in ah, tua Assemblies of God te bang e pawlkhat hun khat lai. Hih nitak lama hun pen ahi sun, hih nipi ni hun pen bel hi lo. Pawlkhatte pen numeite tukhial le a man lian ding e. A khuk tung zong hi lo. Nikbokte tom lo ta e maw. Tua ciang lam pan, this is a big temptation, Pastor Philip Newbiggins. You must teach your choir, bang ciang, nangmah i na choir mite hilh in. Mi i cih pen vantung gam kilo, vantung mi kilo ci man gen ngam mawk e maw. I cih nopna bang hiam cih leh, amah a choir sip a sen tung i ta mawk ahih ciang a maw tua. Sempi nawn mahmah lo e. Cih dan khawng in. Tua ahih ciang bang ci, Calcutta AG te bang in ah, zarang ve, nang kikhopna na pai ciang mi tek en en maw ci a, gen gen mawk e maw. Aman, mi tek en en hi lo, Pasian ka biak ciang kei ka mit hakit a mai a teng ka muh a cih dan a maw tua. I gen nopna bang hiam cih leh, I cih nopna bang hiam cih leh, Pasian bia i cih hangin ah a kilawm lo, i omzia, i khawlzia, delight in the Lord. Pasian sungah i phungvuh, bang i kiphungvuh theih nading maw taw, i delight, nop i sak theih nadingin ah nang i nopsakna in mi khat a sukha thei ding hiam? Pasalte zong pawlkhat e, jean pant hi in ah khau khawng hi a kihek genvan khawng tua om mang thei mate. Lante vai mahmah khua a kitatpat khawng tua om mang in tua pen praise and worship khawng deihtak a makai. Hoih lo bel ci tuan keng e maw. I lungsim a sai hi. Ahi zongin ah ei lam pan a kilawm pawlkhat, delight in the Lord, Pasian sungah i nopsak theih nading, i phungvuh theih nading, i kipsak theih nadingin ah ei lam pan zong i hih ding, i zuih ding thu pawlkhat a om ahi a, tuate sungah dena i gen ahi. Mi nuamsa in ah Pasian thu a lungngai. Tun a tamzaw numei, leitungte i pianzia numei pen nih pan thum ahih nak leh a mel hoih a sakte uh genkhia, a kepuan hoih a sakte uh gen, ahih kei leh mi gensia hi ci. Mipilte a gen hi maw. Tua bel kei gen hi lo. Mi pawlkhat hi psychology lamte i gen hi. Tua pasalte ahi leuleu le pen bel, ama i a hoihsak numei khat a hoih a sak hi a sam thu gen masa pen hi ci. Concern about the hair maw. Tua ci a mit a nak cihte maw taw. Ama i hoih a sak khat gen in ah tua pen nih a phak lo gen in tua thumna sungah tuate i banah nang hi deih na hih leh na sum in a zui zo diam cih tawh kizui leh nang i na income bang hiam cih hih teng kikum hi ci sese. I gen nopna bang hiam cih leh a pasalte hoih kei in ah tua ci i cih nai lo maw. In mi a tamzaw i om leh i lawmte tawh tun gentehna ba, kei bang ka neu lawmte pawlkhat tawh kimu leh ka neu lai thu kigengen lele maw. Sangkah lai khawng a mi hong bully na teng khawng kigengen lele khat veivei ciang. Cih khawngin i gen nopna bang hiam cih leh mi tawh i kikholhkhopna ah Pasian tanu Pasian tapa i hih lam kithei ding hi lah i gen i kammal pen Pasian kammal sungah a tawntungah i omsak a tua tawh a kituak thute i gen ding Topa in thupha pia ta hen. Tu laitak kei bang ka pupi ci mawk ni ka nu naupa phone ka kiho nak leh amah pen nidang a piangthak lo ci ding hiam bang hiam bel thei keng maw. Amah zong pen khaini muam thei, sahdah muam thei, tuiphum sungah khauh mahmah om khinkhian pen a pianthak cianga a tua teng khempeuh koih khia mang lian in ah kiho lehang Pasian thu bekbek gen vial ahi ve. Ei bang ci vial se leng a Lai Siangtho kam mahmah bang hilh kik le kilawm ding pen bel amah ei bang hilh kik in ngaih ngaih a om lele. Ka cih nopna bang hiam cih mi khat a pianthak taktak leh maw taw delighting ci Pasian i sungah a om taktak leh a gen a kammal pen mihing i nuntak nadinga a man ahi Pasian kammal a chi khan maw taw siksan hi cih tua a kigen nuam hi hi. Late 119 a neu 14na sungah en lehang. Hauhna khempeuh sangin nangma thuhilhnate nuam ka sa zaw hi ci. Guai, ei teng hauhna khempeuh sang Topa nang thuhilhna nuam sa zawng i ci ngam dia? Aw le cih bel ol mahmah a zuih haksa hi mite dina cih bangin maw. Aw le i cih pen baih mahmah napi in a zuih haksa mahmah hi mana aw le i cih nak le ut ut lo kisai lo ah a na takah i zuih pah lian ding ahi hi. Dena kang kong kong gen ahi. Devotion ka bawl ciang khat vei bel ut khol lo a, a na tak tawh ka bawl hun om hi ka cih dan a maw taw. Lai Siangtho khawng khat veivei i lungsim a lut vet lo hun khawng om thei, dawimangpa zong hong zet thei maw taw. Tua hun ciang hih teitei ding, en teitei ding, sim teitei ding, thu ngen teitei hi lehang tua i nget teitei, i hih teiteina sungah Pasian in ei i sungah kilamdanna khat hong pia hi. Hih sungah en leng hauhna teng khempeuh sangin nangma thuhilhna ci. Topa thuhilhna bel pawlkhatte bel a sat giapgiap khawng zong om lel maw. Israel-te bang pa bel thu a man loh cianga i judge i ci thukhente maw taw. Thukhente hun sung bang en leng Israel-te kiangah dena i simna Deuteronomy i sungah thuhilhkikna sungah na pai nading uh gam pen bawngnawi khuaizu na nek nading uh a nuam mahmah gam hi. Ka thugutte na zuih uh leh nuamsa nu ci. Hampha nu ci. Mi tungah om nu ci. A makai hi nu ci. Maw taw. Mite tung leitawi la ding a hawm ding pa hi nu ci. Ahi zong na man kei uh leh ci lian. A man loh ding uh bang om? Kei lo buang Pasian pia thei lo ding cih teng ama thukham nam sawmte sung na om pah sitset e maw taw. Khut tawh kibawl tawm limte peuhmah pen bel Pasian a koih thei lo ding cih teng om pah e maw taw. Tuate sungah amau zong khat veivei cianga hih Egyptian-te i pasian khawng peuh a up hun om e maw. Khat veivei cianga hih Babylon-te i zawhthawh thu tawh a pasiante uh bia ding cia a kibawl thu cia a biak hun khawng om haihai e maw taw. Tua ci dan a om lian cia Pasian pen lungkim lo mahmah ahih cianga a gamkim a gampam a om hi Filistia-te ahi zongin Abimelek-te zong khat peuhpeuh in ah zosak in ah thahat teng khempeuh laksak. A tanu, a tapa uh a hat teng khempeuh pawlkhat laksak. A tanu pawlkhatte a mel hoih teng laksak mang ci mawk a ve maw. A khawhsa uh a mangbuh teng laksak ci. Israel-te kiangah pen amau a cin uh mangbuh bek mah hi tuak mah ta tua lai bel. A nak nek mahmah mangbuh hi dia ve. A khawhsa mangbuh teng khempeuh, a khawhsa teng khempeuh kilaksak hi ci. Bang hun ciang Pasian i a piak thu amah a phawkdet ding uh Egypt gam panin a lakkhiatna phawkden in ah amah lo bang Pasian dang nei lo ding, amah lo bang a dang nate thupisak lo ding ci a a gen a mangngilh uh a leitung nopsakna ahi den a i siapa i a post i cih pen maw taw tua mun lian hi. A sungah en leng tua den a ka cih, i siapa i a thugenna pen a Lai Siangtho mun tawh i a gen pak ning ei tawm khat. Isaiah 44 a neu 2na le Thuhilhkikna 32, 15na sungah en leng ci hoih tak kimu dia hi ve. Mite in ah Pasian i a piak gam sung nuamsa lua ta in hih bang cia ganhing bang ahih leh tui si uh ci sen bang cia hih a sung thaute khawng mah tawh om in ah nuamsa lua mang ta, thau in bangbang phawk nawn lo om mang cih hi maw. Tua ci dan a om uh cia Pasian in amaute thuhilh in ah amaute a thuhilh ciangin ah i theihsa bang hi Samson cihte pawl tua ciang Samson-te, Jephthah-te a kipan mah tawh a tuamtuam ci ni. A kisik kik uh ciang Pasian mai a lungsim takpi tawh a pai uh ciang Pasian in ah tua a gamkim a gampamte i simmawh bawlsiatna panin ah hun khia pan ahi hi. Tuni ei zong tua Israel-te bang thei veve hi ngei maw guai. Bang kei ni i bat loh ding bang thupi penpen hi maw taw, i zuih loh ding thupi penpen ahi hi. I pianna, i omzia, i biak i Pa Pasian kua ahi hiam cih thei gige in amah i hong thuhilhna khat veivei ciang gentehna in ah khat gen ning ei. Mali ka om lai uh a sum leitawina cin gentehna nang sum 100 na hih leh tua zah tua zah a met cih om in ai ci a ki hih bialbawl khat om ci ziau lo nei. Tua pen om in ah pawlpi khat bang pen bel a upa pipa u kuta in a makai lai hi vaw. Gen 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 ken zong gen lel ta Sia Sangpi, Sia Sangpi, na pawlpi sung ung cidam lo ding hi. Na pawlpi sum na zat uh le bei ding hi uh ci ci ken gen hi det lele. Tua cia kei bang ka behte pawlkhat beh cia hi in na sum haksa kei 100 hih lel in a pongman mek lai ci ni ci. Mek lo ding hi lo ding Pasian zia hi lo. Huaihamna hi ta ci. Ka bawlbawl amah hong bawlbawl hong bawlbawl tua zong kum nih cianga a pawlpi sum uh zong ringgit 20,000 val sum hi a uh e maw. Tua a piakna nu uh mangta e, Philippine te khat in mangta. Bang ci amau Pasian zia tawh kituat nawn lo. Pasian zia tawh om nawn lo. Pasian i thuhilhna lam a pai nawn lo. Maw taw aina duhop huaihamna tom lam tom tawh pai a nopsak nading amau na hih ta. Tua cia a pawlpi uh honpi khat a siapa tung lungkim nawn lo phun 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 mawk uh. I gen nopna bang hiam cih leh hih munah Pasian i thuhilhna thumang lo ka ciat Topa nung thuhilhna hi ci sang thei zo leng sian pi maw taw aina. Hangsuan a kici khat tun ah Florida lut in tua pa pen a zi thu mang zo, a zi kham zo lo ci a zi in a bawlbawl le amah zong 5000 khawng pa. Ei, ko amah ko zo te cian tu le na thei ma Topan thunghilh hi ham nawn so ci ziau lian e maw a lawm pan. Tu na thei a Topan nang thunghilh hi pau nawn keu ci lian a lawm nu tua kipan pau nawn vet lo in a tua dan sum met bawlna hi nawn lo lian e. Ka cih nopna Pasian thuhilhna hi ci a i haksatna i tuah zong pen bel kam ci pongmawk ei thuzuite in a kam thu kizang hi lo a Pasian i thu nungta tawh ki-om ahih manin ah Pasian deih lo i zuih ciangin ah Pasian thuhilh ahi hi. Tua ahih ciangin ah khat veivei ciang Pasian thuhilhna i tuahkhak ciangin ah Topa aw hauhna khempeuh sang nang thuhilhna nuam zaw hi ci-in ah guankhan thei in ama sung a pai kik thei ding Topa in thupha pia ta hen. Tua ciang Isaiah 58:44na sungah keima biakna hangin lungdamna na ngah ding uh a leitung khempeuh ah pahtawina kong ngahsak ding hi. Na pu uh Jacob tungah ka piak leitang luahin nuam na sia ding uh hi. Topa ahi keimah in, keimah in thu ka gen khin hi, a ci hi. Hih pen Isaiah sung, Isaiah pen a gol 1 panin ah 39 sungah thuman lohna pawlkhat om ei maw taw. Pasian i hamsiat nadingte a hihna om hi. Tua 39, 40 tung pan en suk lehang Pasian i kiang panin ah ngah ding hamphatna maw taw, thupha cih a tuamtuamte om. Tuate sungah hih 58, 14na sungah bang hiam cih, keima biakbuk ci ngiau a maw. Keima biakinn ah ka biakbuk sungah ka biakna hang ci, nung pai ci, biakna nung piakna hang un ah leitung khempeuh ah pahtawina kong pia ding ci mawk ahi ve. Pasian i biak a, Pasian zia tawh omin ama zia i tun leh leitung khempeuh ah a om mite i, ei ung muhna pahtawina lapsangna a ngah ding hi hi. I pil khat khat vei ciang mi pawlkhatte a pilna tawh thu khen khai pahpah maw. Kei bang ka theihte Sydney khat hi in ah, ei Khamtungah Sydney masa lamte hi in ah, nang tua nung ci le tua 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 ci, upadi vive tuk thu gen pahpah e maw. Tua i ciah kuaman amah mu nuam khol lo e. A thugente man mahmah hi napi in, man le man ta kei le aman a thukhun tawh upadi tawh gen pahpah maw, tua man zo di pahpah i cianga, hi bel ka lang din deih vet king tawh ka kiang zong neh dah le kici le le mi pawlkhat in maw. Pil lo mahmah. Aman a pilna teng khempeuh pen Pasian i zia tawh gen lo, leitung i thukhun tawh gen in, tua na hi uh le tua tua tawh gen teh nai na, mi huang sung khat pen bel ciang khut sungah sik, sik cia sik tul maw. Tawng khat na koih bek zong pen bel, tua pen bel mi khat na kawk khak le hi pen bel a ciang khut sau ahih manin ah, hiam tawi kici na upadi tua zah tua zah hi ci aman gen pahpah mawk ahih ciangah sempi thei lo. Putek pawlkhat bangin ama thugen bel man mahmah in ahi hangin ah en a tua a ciang khut nuai a sik i koih bel a tal lo dia i koih bel a cih dan a maw taw. Gen nopna ah bang hiam cih leh Pasian i biakna sungah, biakpiakna i paina sungah leitung zia tawh i pai sangin ah ama zia tawh pai lehang Pasian i ung lap hun ung tung ding hi. Amen. A telsiam ni Topan thupha pia hi. A diakdiakin khangnote min phat le ki-ut mahmah hi. Kei zong khangno no i hun teng kha bo a khang, a khanto mang lel le maw. Tun ko siate bang ci se ni. Hoih, i thugen sau, tun pawlkhatte bang na en en ta di va cin ka hun zat zat pen minute 30 lo ko kita pen. Man khin leng sia na hun zat hoih sa mi ci pong mawk dia taktak cia hoih sa vet lo ding na ve vo. Hun sau pa ci thei lai ding na ve vo. Ka cih nopna bang hiam cih leh i lungsim ah maw taw Pasian i biakpiakna, Pasian tawh i kizopna ah maw taw Topa lungsim takpi tawh i zon, i zong takpi mah hiam? I hih takpi mah hiam? Tua pen delighting ama sung i hihna i gen nopna hi maw? Kigensia, i kikosiatna cih bel hi kei mete. Tua ciang mite hong pokpok, hong pokpok ciang khat veivei ciang i khiat ding pen sang mahmah thei hi. Tua pen a san ciangah belbel gen theih om nawn lo e maw? Ei khamtung mite in ah gentehna khat nei in, maimuat kipaih bang ci, maimuat kipaih bang ci na thei kha uh hia? Maimuat i ci, mai pen pumpkin muat cianga pen bel kithei lo hi ci leng a hoih tawh kibang khinkhian a sang hi khawng kha pan kisak lian leng ngah ding om vet lo, uih mahmah kitamzan mang e. Tua pen maimuat paih bang lian kici se ve. Hin khat veivei ciang mite in a thupha dan hang hin hong phatphat, phatphat, phat in ah den ciang maw, zing ciang maw, thai ciang maw, tua zaw kal khat maw, bang hun ciang hiam maw khat ah bem hong tunsuk giap mawk thei maw. A pacial a bang i nung bang zuizui a kei ama nung bang zuizui nuamsa mahmah de. Tua hun cia i buh cia bel nang duo nang pau cin i lungsim ninsak mahmah thei maw taw. I cihnopna bang hiam cih leh mite i hong sanglap ding sangin ah Pasian i hong sanglapna ah khasiatna pha lo hi. Amen. David kumpipa zong Pasian a sanglap ciang thupha hi a, amah i leitung tawh nop hong sak pen amah le amah hong hihna munah mi zi tawh hong mawh hi. A galkap hong simse hi maw taw. Tua na khawng hih ciang Pasian in khalna nakpi tak hong pia hi. Tua ahih manin ah Pasian i biakbuk sungah Topa a phat a nuam a sa thei ding Isaiah 58:14na tua tawh Topa thupha hong pia hen. Tua ciang Rom, Rom ah a gol 12 a neu 9na ah Hih pen ka at khial kha ngel ning sim ning ei. Rom ah 12:9. Rom ah laikhak a gol 12 a neu 9na ah, na ki-itnate uh lungsim takpi tawh hisak unla, a siate mudah in a hoihte lenkip un. Na ki-itna uh ci. Dena i cih bangbang, sia na hoihsa mai ci, sia na hoihsa mai ci. Ai tua na hoihsa mai ci pen tawmkhat ah a lungkim na dia i gen hi ziau pi hi na. Ai anga dena i cih bangbang gen siasia mai tua sau i tua ci tua ci ci gengen. Tua pen sia aw ai ke sia nu aw ai ke le mi khat peuh kia tua na cih hoih sam ei ci, gentehna bang a ei mite hi leh na puan hoih sam ei ci, nung simmawhna hi ci sese, hoih ei ci lungdam ci zo lel ve. Hong gensiatna zong aw leh lungdam ei ci suk zo lel ve. Maw taw. A tua pen na puan hoih kei sam ei ci leh nang a bang hi taw ci. Phin teitei ka cih nopna bang i hihna khatah Pasian sungah i lungkimna hih i kammal zat pen thupi mahmah maw, kua Roma 12:9na sungah na ki-itnate uh ci maw, ki-itnate cih ciang itna khat bek hi lo hi cih kithei mate. Kampau tawh zong hi thei, nek le dawn, silh le tel ahi zongin ah bangci a khat le khat communication ci a kizopna maw taw ahi zong maw. Tua ciangin ah sanggam u le nau, nu le pa, tu le ta, pawlpi mi, sia siate ci a i kizopna teng khempeuh i ki-itnate sungah lungsim takpi tawh hisak unla, lungsim takpi tawh i hisak ding thupi mahmah hi. Khat veivei ciang pawlkhatte in ah hih ci et leng, gentehna zasan bang en leng a lim mahmah ding tawh kibang mate, sante bang san hiuhiau ve. Tun bang ah en kala aw kici pong maw, tua zasan a bembel balte maw, thak mahmah. Hih ci et leng ko bang, kei bang India khang kai ciap tua Bengali te khat in hong pia vat e, tua aman um in ah lim tuak mahmah. Khat phung khat in pia, ken hih bel thak lo di vaw ka ci le, ni phot le ci lim in te ci, kan dek le bel hih teng vang to bek hi ve. Sa luai mai, en lam a gim nam hoih mahmah. Hih cia khong pha belbal GD tawh kibang e maw. Namtui mah ne. A thak ding zong kithei ne. I nek cia bel i bil puak in hih teng khempeuh hi to lian. Khat veivei ka cih nopna bang hiam cih leh i lungsim i ngaihsutna khat veivei ciang a hoih mahmah ding tawh i kibat hangin i sungah siatna om thei. Tua ciang khat pawlkhatte pen hoih lo mahmah tawh kibang hi napi in ah tua a hoih lo mahmah in ah damna hong piasak. Tun gentehna in bai bek i thei kha hia? Vasa in ah hih a lu ah a mul a ci om thiuthiu pen bai bek kici sen maw. Tuate pen cidam mahmah hi ci. Tua ciangin ah hih awm hat lote bang pen tua bai bek sa dei le hoih mahmah hi ci. Bang hang hiam cih leh hih zatui siamte en ciangah bai bek in ah zasan nak nek mahmah i cia tua zasan i a nih dei teng khempeuh a si a sa suk om in ah tua tuap dam lo pen a dingin ah tua a si a sa a dingin ah hoih mahmah hi ci sese uh ai ve. En leng zasan nene hi lel ai ve maw. En leng. Tun ei bang pen zasan bang ci ni. I an kam lim lo ciang, i an kam lim lo ding i nek hoih mahmah. Ai ang nek khat in a pum nga nga pum sawm sawm na nek le bel na gilsa thei. Lauhuai mahmah. Maw taw. Ai ang hoih taka i nek le tua i cidam nading hoih mahmah. A vala i zat ciang hoih lo maw taw. Tua ahih manin ah i gen nopna a diakdiak in ah hih tak tengah i sim ahi i Lai Siangtho sungah lungsim takpi tawh hih ding a hoih lo khat peuhpeuh i muh leh tua pen hemkhia ding ci. Amen. Amen. A hoih lo khat peuhpeuh i muh leh tua pen hemkhia ding hi hang ci. Tua ahih manin ei thuzui mite Topa tawh i omkhopna ah, i hihna ah, i lungsim takpi tawh na i sep ding hi a, a hoih lo khat i muh ciangin ah gen siasia bawlbawl lo ding a, tua pen i hepkhiat a i pau loh tawh i zawh ding hi cih tua zong a kitheisak hi ni. A tawpna ah Topa tungah na vai teng ap in, aman sem ding hi ci a, i Lai Siangtho sungah maw taw. Topa tungah na vai teng khempeuh ap in, tua in aman sem ding hi. Late 37 a neu tang 5na ah. Topa tungah na vai teng ap in, amah muang in, amah in hong sem ding hi. Hih Topa tungah vai teng ap i cih ciang, dena ka gen, zingsang i thawh cil a thu ngen hi napi hang, i vak khiat liat ciang mawtaw tawh i pai i kip i pam teng kimu mite, thu tuamtuam kimu, tua pan information tampi tak kingah cia, tua i ngah teng khempeuh in tua zingsang i ki-apna teng khempeuh pen susia thei gige hi guai. Hong nawngkaisak thei gige mite, aina Topa tu ni bel hi lai hi hi ni ci, i ngaihsutna teng khempeuh pen ki-ap ding gentehna pen Topa tu ni pen bel biakinn a pai ding hi teng hi ding ci, ki-ap khin ding. Biakinn panin i inn le biakinn kikal i paina a gentehna mawtaw khawng pen khat khawng in hong pai in hong phuk sawm vat. Kilau mahmah. Tua pana a hi lo lo kam khawng kizang pah ek inah Pasian zong i biakpiak dih cianga tua mawtaw hong phuk dektak pen i hong phuk dektak laitak na pau pen hong lut veve thei cih khawng om thei a maw taw. Hin ka cih nopna bang hiam cih leh Pasian tawh ap i cih khit ciang khat veivei ciang holding back en kilakai nuam kik pah pai maw taw. Khat veivei ciangin ah bang om hiam cih leh mihing i nuntakna, Topa aw, hih pen bel hoih na sak leh ahi zongin kei deihna hi hen cih dan khat ah i pai nuam pian e maw taw. Thu i nget ciang maw taw. Topa aw, hih pen hoih na sak a hi leh kei deihna hi ven cih khat tawh i paisak le cia ama deihna le ama hoihsakna tungsak hi nawn lo in ei deihna a tun lo a phamawh ding a ngen. Khat vei ciang thu i nget ciangin zong Topa tawh complain bawl tawh kibang thei e maw taw. I nuntakna sungah thu i nget ciang, i ap ciang, tun gentehna in zi le ta bang, mogawmte bangin, amaute pen nih hi loin khat ahi hi ci. Mi tua ina, tua ciang marriage counseling ci kipia ngiangngiang. Tua ciangin na mit, a mit a taw a khel a bai zongin ah, mi tua sihna a lo buangin khen kei nak le ci kigengen, kigengen na pin, kiten zawk kum khat kum nih cianga zi nei tawh, pasal nei tawh om mang gawp e mi ti. Ahi hanga a kiten laitak uh a pulpit tungah siangtho kitenna cia kiteng mang gawp uh e. Hih dante pawl khawng guai. Pasian tungah a ki-ap takpi mah uh tam tua a kingaih lai unah Pasian tungah kitenna a bawl ding laitak hun. Maw taw. Commit ci, ki-ap in ci. Tu hun ciang bang a diakdiak hih ei nungak tangvalte, this is America ci-inah pawlkhatte pen in bel living together pen nuamsa, o duduah om mang khawng om mang gawp e maw taw. Thuzui mi khat i hihna, Pasian tawh i ki-apna ah zi i neih ma, pasal i neih ma pen zong i kikhal ding hi mawk ding hi. Amen. I gen nopna bang hiam cih leh commit ap i cih ciang, Topa, kei i pumtung khempeuh nang a ahih maninah nang deih banginah hong tasak inla nang zia tawh lamkai i cihna ahih maninah kei zia, kei thu kici thei nawn lo a, ama tawh zakhat zakhat a ki-ap ahi hi. Mi khat tungah khat na piak lian pen na la kik thei hiam? Tun gentehna in ken siapa hong pai ding, siapa, heu nang hih la uh cin ka piak, ama khut tu tun ciang hong la kik o ka cih dem nom le a pia lo ap nawn lo kai ta ve. Ai na le maw taw, i piak khit a hand over ama tung a tun khit lian cianginah nang i thuneihna om nawn lo a, thuneipa i thu ama zia tawh i om ding, tua thupi mahmah hi. Hih Lai Siangtho mun bel i theihtheihsa ahi. Apna ama zia tawh i pai i cihna pen Mate 6:26 pan 34na sung i theihsa hi maw taw. Nisim i nek i dawn ding, i silh i ten ding a kipan, i lunghimawhnate a kipan maw taw, tua teng khempeuh sang ama i thu, နိုင်ငံတော်နဲ့ ဖြောင့်မတ်ခြင်းကို, ama gam le a dikna zong masa tua hi leh a dang na teng piak thuah ding ci maw taw. Tua i theih ding thupi sang ei. Tua ciangin a nuai-ah en lai le hang, Late 55:22na sungah Topa tungah na vai, na van gik nga in, amah in nang hong huh ding hi ci. Topa tungah na van gik nga in, amah in nang huh ding hi. Amah in a thumante cikmah in a kilingsak ngei kei ding hi. Amen. Haksatna puk kha thei mah ni, i nuntakna ah tuak kha thei mah ni. Sum le leiba zong nei thei ni. Inn lamate zong, Kawlgam lamate zong ngen ngen zong om thei man ci maw taw. I zawh lohna zong tampi tak om ci. Ei ang tuate sungah Topa kei ka dinmun hih ciang ahih manin nang hong ompih o. Ka hih bangin hong om ing ei. Kei a ci ni dan hi ci. I ap a hi leh hong maizumsak lo ding Pasian hi ci-in ah Late 55:22na sungah gen hi. Tua ciang Peter Yuh masa 5:7na sungah, First Peter 5:7na sungah, Pasian in note hong kem ding ahih manin na lungkhamna khempeuh uh ama kiang tunpih un. Amen. Leitung i nuntakna bel a tang zeuzau kipai den dih lo. Nuam a kisa den ding ahi lo mah hi. Haksa mah ding hi hang. DGG lai cina maw taw hi, tuihualpi bangin ah khat veve i nuntakna a lauhuai mahmah dong ciang i tun hun om thei mah ding hi. Peter Yuh khat 5:7na sungah Pasian in note hong kem ding ahih manin ci. Hong kem ding ahih manin ci. Tua pen hong kem ding pen bang hun ciang? Ama tungah na ki-ap ciang bek aman kem thei pan ahi hi. Ama tung na ki-ap kei leh aman kem ding hi lo, hong kem lo ding pah lian ahi ve. Topa in hong kem ding ahih manin na lungkhamna khempeuh ama tungah pia un. Tuni i kihanthawnna sungah i zakzaksa ahi zongin Topa sungah nop i sak theih nading, amah i muan theih nading, Topa sungah i lungkim theih nading, Topa tungah vai khempeuh i ap theih nading, tua teng khempeuh in ah amah i kammal mah siksan in i om a ahih leh hih leitung thupiang a tuamtuam teng khempeuh in ah kizosak loin i om leh hamphatna i ngah ding a, tuate zui kha loin leitung zia le ama i omzia, leitung i neih a mah maw, te i zuih khak ahih leh hamsiatna tuamtuam le kamsiatna tuamtuam i tungah hong tung ding a, tuate zang loin Pasian zia tawh i om leh Topa in hong lamto ding hi ci a kihanthawn hi ni. I tan ciat in Topa thupha hong piaksak hen aw le lungdam ei. Hello. Hello, hello. Hello. Siapa hong thugen teng lungngai kawm in ah, i vekpi in ding khawm in ah, Pasian min phatna, How Great Thou Art maw. Topa Pasian, nangmah khut ah na bawlsa leitung khempeuh. kikona tawh Khazih hong pai kik ciangin hong ciahpih ding. Bangzah ka nuam ding hiam? Bangzah ka nuam ding hiam? Tua ciang kiniamkhiatna tawh, tua ciang kiniamkhiatna tawh ka bia ding a. Oh, ka Pasian lian, hih cin ka kiko ding hi ve. Ka kiko ding. Tua ahih ciang la kongsa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Topa, lungdam ngei tuni biakpiakna a patna pan a tawpna dong mah nangma nong ompihna kilang in ah, hunte nuam takin ah nong zawhsak manin ah na tungah nakpi takin lungdamna thu hong ko ung. Hih hun sungah ka zak uh thute, ka sak uh late, ka hihna khempeuh uh nangma mainuai a santak biakpiakna hong sak inla, tuni in ah ka lungtang sung uah a kituhkhia ahi na kammalte leuhoihna kia khaici bangin ah a zah 30, a zah 60, a zah 100 pung in ah nangma minthanna, kote lungdamna kicinna a piangsak na kammalte hong hisak ta in. Tuni biakpiakna nuam takin ah nong zawhsak mah bangin kal khat sung na tate hong cingkem in ah hong tung ding Nipi ni kik ciangin zong hih bang hun nuamte hong ngahsak kik ta in. Nong itna nong hehpihna kicing hi ci lungdam thu ko in, Jesu Khrist min suangin thu ngenin na khut sungah kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen.